Necesitas esposa y yo necesito un papá, dijo la niña pequeña al vaquero gigante, y él se volvió hacia la madre soltera entre lágrimas. Sablerillo, territorio de Montana, otoño de 1877. La neblina matinal cubría las crestas como un fantasma envuelto sobre los huesos de la tierra. Los pinos se alzaban silenciosos, centenarios, ante una región que había visto más sangre que lluvia. Muy abajo los matorrales llenos de cardos susurraban entre los cascos de un jinete solitario. Jackson Clark cabalgaba despacio, del tipo de lento que viene de no necesitar ir a ninguna parte, o de no importarle si finalmente llegas o no. Era un hombre gigante, hombros anchos, abrigo polvoriento por el barro del camino, sombrero abatido sobre ojos que habían visto demasiado. El gelding castaño bajo él se movía con respetuoso silencio, como si el caballo también supiera mantener sus pensamientos para sí. Él no seguía senderos, solo instinto y memoria. El olor a cedro humeante, ya extinguido, pero de algún modo aún adherido a sus sentidos. El pueblo de Sablerillo quedaba 5 millas al oeste, pero rara vez cabalgaba hasta allí, a menos que la lista de provisiones superara su aversión por hablar. Mientras pasaba junto a un grupo de rocas erosionadas cerca del barranco, un sonido cortó el silencio, delgado, trémulo, y completamente humano. El llanto de una niña. Jackson contuvo al caballo bruscamente, el equino resopló, moviendo las orejas. Él desmontó, sus botas hundiéndose en el pasto húmedo del rocío. El llanto se oyó de nuevo, tenue, reverberando. Escudriñó el terreno con los ojos, su pulso no se alteró mucho, pero su mirada se tensó. Un trecho de matorrales estaba abatido. Más allá, tras un aro de piedras, se hallaba un pozo seco cuyo cobertizo de madera estaba medio derruido. Se acercó hasta el borde, de rodillas, mirando al fondo del pozo, su respiración se contuvo casi por instinto. Allí abajo, aferrada a la pared áspera de piedra con manos encaladas de lodo, estaba una niña. Su vestido estaba rasgado al dobladillo, las rodillas ensangrentadas, rizos castaños pegados al rostro. Alzó la mirada, vio la silueta del hombre arriba, y se paralizó, ojos abiertos por el pánico. Jackson guardó silencio. Metió la mano en la alforja, sacó una cuerda y formó un lazo firme. La arrojó con precisión ensayada. Agarra, murmuró, con voz áspera como cuero curtido. La niña, con manos temblorosas, atrapó la cuerda. Jackson se apoyó contra un tocón y empezó a tirar lento y constante, como si izara un cubo con algo demasiado precioso como para que se derramara. A mitad de camino, ella resbaló. Un pequeño grito se escapó de su garganta. Jackson gruñó, ajustó su agarre y sostuvo firme. Sus antebrazos crujieron bajo la tensión del abrigo, la mandíbula apretada. Pulgada a pulgada ella subía, hasta que él pudo alcanzarla. La tomó por los brazos y la alzó. En la superficie descansaron. La niña pesaba nada. Él la dejó en el pasto y durante un instante ninguno se movió. Ella estaba sucia, con lodo en las pestañas, sangre en los codos. Tosió, se limpió la boca con una mano temblorosa, luego alzó la vista hacia el hombre que la había salvado del abismo. Su rostro estaba en sombra bajo el ala del sombrero. La cicatriz en su mejilla izquierda se marcaba levemente con el aliento. Sus manos, enormes y callosas, colgaban inmóviles a sus costados. No dijo nada. No hizo nada. Pero ella lo miró largo y tendido, como intentando ver bajo el silencio. Entonces su vocecita se alzó, ronca y suave, casi como una oración. Tú necesitas una esposa, dijo ella. Él parpadeó. Ella inclinó la cabeza, ojos aún fijos. Y yo necesito un papá. Jackson Clark no se movió. Al principio no. Ni cuando el viento susurró entre la hierba.
ni cuando el Gelling relinchó bajo él, ni cuando el frío de la mañana se coló por su cuello. Pero algo dentro de su pecho despertó, un parpadeo, una fisura, un crujido silencioso bajo las costillas. Sus ojos, resecos y curtidos por años de polvo y pérdida, se humedecieron. Y por primera vez en mucho, mucho tiempo, no fue el viento quien los humedeció. Más tarde esa mañana, el pueblo de Sablerich se desplegó como un recuerdo a medias olvidado, los comercios de madera inclinados al viento, caballos atados a barandas torcidas, y al fondo el sonido del martillo del herrero marcando el pulso del oeste. No era gran cosa, pero para Mara Jennings era bastante lejos. Ella estaba al borde de la calle principal, botas revestidas de polvo y dobladillo de falda rasgado por el largo viaje en la noche. Su hija Ellie había caído dormida en la montura hacía horas, recostada contra su pecho como una oración frágil. Mara no había dormido en días. Con 28 años, pero el corazón sumido en el dolor, su semblante mostraba líneas nacidas de silencios prolongados y escasos refugios seguros. Sus ojos, azul helado y despiertos, habían aprendido a escrutar cualquier sombra. No perdían nada ni confiaban en nadie. Fue enfermera de campo durante la guerra, curando hombres desangrados en tiendas improvisadas mientras el país se desgarbaba. Sus manos habían cocido más carne que caricias. Su esposo, el cabo Samuel Rance, murió en la batalla de Spenia, buen hombre, risa amable. Su muerte la dejó viuda, sola en una tierra que quitaba más de lo que daba. Después de la guerra, no tenía a dónde ir. Fue entonces cuando apareció Lael Jennings. Había servido con su esposo. Al principio ofreció refugio, luego comida, luego protección. Pero esa protección venía con un precio, sus manos, su temperamento, su retorcido sentido de propiedad. No hubo boda, ni iglesia, ni votos, solo moretones y silencio. Una noche, con ella llorando en la habitación de al lado, Mara se vio al espejo fracturado, tocó el corte en su mejilla, y decidió huir. Y aquí estaba ahora, Sablerich, un punto en el mapa, una esperanza al borde del aliento. Ató su caballo frente a la oficina del alcalde, juntó su chal y alzó a ella aún somnolienta en brazos. El pulso latía más fuerte que cualquier golpe que tocara la puerta, pero nunca lo hizo. Voces llegaron desde detrás del edificio, una grave, como gravilla en ruedas de carreta, otra, la de su hija. Mara se asomó. Allí, en los escalones bajos detrás del edificio, estaba Jackson Clay. Sentado como estatua, piernas dobladas, brazos apoyados en los muslos. A su lado, apenas alcanzaba a su codo, estaba ella, rostro alzado, manos apoyadas en la rodilla robusta como si allí perteneciera. Mara vaciló. Jackson la vio primero. Giró la cabeza lentamente, no con sorpresa, sino con conciencia. Sus ojos se encontraron con los suyos a través de la distancia. No eran ojos crueles, ni amables. Eran ojos que habían perdurado. Por un segundo, Mara olvidó respirar. Luego ella lo vio, soltó un suave grito de alegría y corrió hacia ella. ¡Mamá! Mara se arrodilló y la atrapó, hundiendo su rostro en los rizos de la niña. Al alzar la vista, Jackson ya estaba de pie. Él sostenía el sombrero en una mano, la otra colgada, como si no supiera qué hacer con ella. Mara se incorporó lentamente, voz que temblaba entre el agotamiento y el miedo. Gracias por salvarla, dijo en un susurro. No pudo sostener la mirada más que un instante. Soy su madre. Jackson asintió una vez, sin palabras, con presencia firme, como una montaña que decide escuchar. Y en ese momento Mara Jennings, viuda fugitiva, extraña cansada, madre al límite, sintió algo extraño, por primera vez en meses no sintió miedo. Le llamaban Gigante Clay en el pueblo, no por burla,
sino por respeto, algo ganado con silencio y resistencia. Pocos sabían su nombre real, menos aún su historia. Vivía arriba en la cresta, más allá del sendero del cedro partido, en una cabaña que se inclina ligeramente hacia el oeste, como si también estuviera cansada de estar de pie. Jackson la construyó con sus propias manos años atrás, cuando la esperanza aún latía. Antes de la guerra, antes de la tumba. Vivía solo, sin esposa, sin hijos, solo un Gatling gris, un rifle y una memoria que no quería morir. Los habitantes del pueblo dejaron de preguntar al cabo de un año. Su presencia era firme, indiferente, pero no acogedora. Si un techo necesitaba arreglo o un carro una rueda, podía aparecer, decir poco, trabajar duro, y desaparecer antes del crepúsculo. Pero en rincones silenciosos, algunos recordaban, había servido con la Azul, capitán de artillería de la Unión. Bajo el fuego era la muralla, firme e intacto. Pero nada de eso contaba luego de lo que pasó en Schailo-Urill, 2 meses después de Appomattox. Tomó licencia para sorprender a su esposa e hija. La guerra había terminado, o eso decían. Pero la tierra seguía sangrando, y la justicia no tenía brújula. Cuando llegó, la cabaña estaba en llamas. Un error, dijo el sheriff, una milicia borracha confundió el domicilio por simpatizante confederado. Para cuando Jackson apareció, su familia ya estaba bajo fuego. No gritó, no alzó el puño, enterró a su esposa y a su hija bajo un dogwood y se alejó del ejército, del país, de la vida misma, hasta aquella mañana en que una niña de manos enlodadas lo miró desde el fondo de un pozo. 2 días después de rescatar a ella, encontró algo bajo la cincha del Gatling. Un pañuelo, pequeño y suave, bordado con pétalos amarillos, un diseño infantil. Lo miró largo. El bordado era desigual, obra de un niño o niña. Debería haberlo devuelto. No lo hizo. Lo dobló con cuidado y lo guardó en una caja de hojalata bajo su cama, junto a una vieja fototipia de una mujer con sombrero y un niño apenas de pie. A la mañana siguiente, antes del alba, cabalgó al pueblo. No tocó la puerta. Se subió al techo de la cabaña que Mara rentaba y empezó a levantar tejas. La gotera era pequeña, pero el daño podía propagarse en invierno. La tapó con cuidado, asegurándose de que las uniones resistieran. Cuando terminó, se fue antes de que alguien se despertara. Al amanecer Mara salió y encontró un saco de avena sobre el escalón, al día siguiente era harina, el siguiente, manzanas deshidratadas. Ninguna.